Iawn? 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 O? Ti'n fel? Cylig fel? So, Cymraeg guided tour i ni? Iawn. Mae Kevs efo ryw gynllun. Gen sydd y torch. I'm going to pick up with one. That's good, me. The Tracy. Busy yn mwncw. Ydych chi'n ffordio stwff chi? Yn y studio neud y dweud? Ie, fan hyn mae pob dim yn digwydd. So fan hyn mae pobl fel Geraint Jarman yn dod i roi vocals lawr ar y tracks ar y album yma. Can you bring some wine in, John? Right, gan adbwysio ar Kevs fan. Sbia'r fel i fe gael ar cael. So John would have thrown that away. John? Oh, did you just cook your boy for hyn o'n amdani? Ti eisiau dod i sôn am album newydd chi? OK. Dyma'r album newydd ni. Dub Cymraeg. Welsh Dub. Pwy sy'r album tro yma? Geraint Jarman, Gwenna Saunders, David Topper, me, John. David R. Edwards? Yeah, David R. Edwards. Dub Cymraeg gyda Llwybr Llaethog. Pryd yn union nath Llwybr Llaethog gychwyn? 1986 neu 5. 5-6. Sut nath chi ddod fyny efo'r enw? Wel, John. Drosodd i John. Go on, eistedd lawr. Fedri fi symud yr albums ar wine box na Kevs Chydig ben. Diolch. Nes i ffeindio'r enw ar cefn geriadur. Ar y pryd o'n i just enw fel joke, really. O'n i'n disgwyl o'r parod tan rwan ac nes i dewis o just o'n i'n meddwl so o'n amhosib i unrhyw un tu allan i Gymru actually deud yr un. Yn 86 wnaeth John Peel glywed sengl cyntaf o'ch chi ryddhau a cynnig Peel sessions o'ch chi? Nath y Peel session gyntaf digwydd ar ôl i'r ail sengl. Tour de France a Yo. Oedd heina wedi cael ei mastro o cassette cos rhywsut nath ni'n colli master tape. Nes i adnod y master tape ar wal a ffordd i gwaith neu. So, o'ch chi'n teimlo bod ymateb yn well tu allan i Gymru eich rhywbeth chi'n neud yn well yn Gymru? Ar y pryd oedd Radio Cymru ddim yn chwarae stwff ni, oedd yn datblygu anodd. Ac yr un siawns yn cael ar lawr trwy Cymru. Dych chi wedi bod yn chwarae fel grŵp ys yr 80au a dych chi wedi gweld lot o fandiau yn mynd a dod. Be yw'ch barn chi am y scene Gymraeg ar y foment? Stwff lembo yn eitha dda. Fi wedi clywed odd track yn diddorol gyda'n Alan Caffi. Mae yna gormod o kind of folky singer-songwriters i glas personol fi. Be ti'n meddwl, Kevs?
Fwy bands neu indie music, gitarydd a canwydd. So ydych chi'n teimlo fo... Dyn ni eisiau mwy bands yn gwneud electronig, wahanol, experiment a brofol. Ar ôl cerddoriaeth punk ddigwydd yn y 70au a cerddoriaeth dawns ddigwydd yn yr 80au a'r 90au, ydyn teimlo chi bellach bod hyn byth wedi digwydd? Mae'n teimlo fel na weithiau, a ti'n bod hefyd yn enwedig sut mae'r llywodraeth a sefyllfa i pawb dydyn yma. Mae'n syni fi bod bobl ifanc ddim yn... Does am mwy o cerddoriaeth, protest neu beth bynnag ti'n cael efo, a pawb yn just canu la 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 neu whatever. Mae'n syni fi, lle mae'r wmff na. Dwi'n siŵr maen nhw'n mynd i clwbiau a gwrando i'r dubstep, ond maen nhw'n mynd adre yn chwarae acoustic guitar yn ei llofft. Mae'n probably wir, Just llechas wrial allan trwy'r ffenast. Diolch moch beth bynnag, mae'r ardal ma'n llanast. Mae pawb yn piso ar chips pawb arall. Sdim bwynt i unrhyw beth gormod a traffarth. Sut ymateb ydych chi wedi cael hyd yn hyn i Dub Cymraeg? Wel, da ni wedi werthu lot o copiau. Da ni wedi cael reviews yn golwg. Review eto dda. dim ar papur. Dim yn golwg. Dyn nhw'n actually wneud adolygiadau o albums wan yn golwg. Mon yn y cylch ffram. Dwi'n cylch amdano ni? Ie. Mae'n anodd ffeindio fath o platform yn Nghymru lle mae bobl yn actually trynio dy waith yn rhywbethol a actually rhoi critique go iawn i fo. A lle just dweud, mae'n Gymraeg, mae'n brilliant. Ti'n bod, mae fath o pawb yn dweud, paid o rhyddhau'r album tan Steddfod. Pawb yn dweud, hooray, mae Steddfod, hooray yn gyda album. Ti'n bod, dwi'n well gen i fel da ni wedi gwneud aros am ar ôl Steddfod. Gadael i cael gwaith neu beth bynnag ti'n gael, ti'n bod, gadael i beth sefyll neu disgyn ar fan hyn.